Değerli takipçilerim, şu an ormana geldim. Ormanda hayvan avı demeyelim de hayvan keşfine çıkacağım. Bakalım hangi tür hayvanlarla karşılaşacağız. Hep beraber gezelim ve görelim. Duyuyorsunuz şu an kuş sesleri geliyor. Onlar doğal. Ormanda zaten her yerde olur bu kuşlar. Ama biz daha başka hayvanlara bakalım. Evet. Şöyle araya gidelim. Bakalım. İlk önce hangi hayvanı bulacağız? Evet. Kertenkele. İlk gördüğümüz hayvan kertenkele. Eğer kaçmadan yakalayabilirsem size de göstereceğim arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Şu an ağaç çalıların arasında gidiyor. Beyaz poşetlerin orada. Umarım görmüşsünüzdür. Şu an durdu bize bakıyor. Daha yakından gösterebilir miyim acaba? Nereye gitti? Yapraklar arasında kayboldu. Gördünüz mü bilmiyorum ama kertenkeleyi gördüm ben. Umarım siz de dikkatli bakarsanız belki görürsünüz. Evet, başka neler bulacağız? Şöyle bir gezelim. Sen ne yapıyorsun? Evet, Zeynep de benim arkamda geziyor. Zeynep arkana bak. Bak şurada. İşte arkadaşlar kaplumbağa. Bu da kertenkeleden sonra da kaplumbağa bulduk. Biraz yavru ama biraz büyümüş sanki. Bu nasıl alacağım ben? Evet görüyorsunuz. Kız ne yapıyorsun sen? Sesini duyuyorsunuz, tısladı. Evet arkadaşlar kaplumbağa gördük. Kertenkeleden sonra al kaldır böyle bir şey olmaz. Al. Hayır alamıyorum. İki elinle tut. Korkma, ısırmaz, bir şey yapamaz zaten, dönemiyor ki. Böyle tırmalayacaksın ya. Tut. Hırmalamaz, yetişmiyor ayakları, baksana, görmüyor musun? Hayvan da şöyle Evet. alıyor. Zeynep'le şu an ormandayız. Bakalım Zeynep alabilecek mi? Ay Tutamadı. korktum. Maalesef tutamadı. O da saklanmaya çalışıyor. Görüyorsunuz. İlk önce taş zannediyor bunu. Evet, şu an bana doğru geliyor. Yoksa benden kaçıyor mu? Baba bunlar daha hızlı yürüyormuş. Ben daha yavaş sanıyordum. Hızlı da yürüyorlar işte. Evet arkadaşlar. Bunu kendi başına bırakalım ormanda. Gezsin. Başka neler göreceğiz. Çıkamıyor. Ay. Şu tarafa doğru bırak. O bizden saklanmaya çalışıyor. Nasıl şu Boş tarafa ver. doğru? Ya o kendi yolunu bular, biz gidelim, gel. Bakalım başka ne göreceğiz. O kertenkeleyi tam gösterseydik daha güzel olacaktı. Saklandı. Evet, burada bir akarsu var. Akarsuyu görüyorsunuz. Şöyle biz şu tarafa gidelim. O ne? Bakalım üçüncü hayvanımız hangisi olacak? Şurada bir erik ağacı var. Erik var mı? Erikler şu an daha yeni, küçük küçük. Tam olma zamanında. Ama yok. Bu ağaçta hiç erik yok. Bak ayak sesleri geliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, orada küçük bir kulübe var ormanın içinde. Şu an ona doğru Bak orada da bir tane var beyaz. gideceğim.
kulübeye doğru yaklaşacağız. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet. Evet, kulübeye doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi şeyler. Bak ağacın tırmanan bir kuş vardı. Nerede? Ağacın arkasına geçti. Tırmanıyordu kuş. Kulübenin yanındaki ağaç ne güzel çiçek açmış. Bembeyaz. Çok güzel yemyeşil orman içi. Evet ya. Şimdi ben üstüne böyle yapacağım. Evet. Şu an kulübeye gelmek üzereyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de her taraf ne kadar güzel yemyeşil. Evet, başka bir hayvan göremedik şu ana kadar. Evet. Ama çiçek kokuları mükemmel geliyor insanlara. Gerçekten de şu bahar havası çok güzel ya. Of, ne güzel koktu. Evet, şu an kulübeye geldik. Bu boş bir kulübe. Evet arkadaşlar. Sahne içinde kimse yok. Zaten yaşanacak bir yerde değil. Harabe bir yer. Ne amaçla yapıldı bilemiyorum ama görüyorsunuz boş, harabe olmuş bir kulübe. Ağaçlar da çok güzel çiçek açmış gerçekten de. Evet. Maalesef karşımıza başka bir hayvan çıkmadı şu ana kadar. Tekrar şu tarafa doğru gidelim. Belki başka bir hayvan daha bulabiliriz. Şu ana kadar iki tane hayvan gördük. Arkadaşlar yürüdük ama başka bir hayvan nedense Şimon şu ana kadar karşımıza çıkmadı. Kertenkele ve kaplumbağadan hariç şu an başka bir hayvan göremedik. Orada bir tıkır bir ses geldi. Nereden? Şu çocukların oradan. Evet. Belki başka bir kertenkele görürüz. Size net gösterebilirim ama başka kertenkele de şu ana kadar göremedim. Şuradan bir dalalım. Artık şansımıza. Çok güzel kuş sesleri geliyor. Ne oldu? Ses geldi buradan ama tam yerini tespit edemedim. Videoya çekmeseydik bir sürü hayvan karşımıza çıkıyordu. Kamerayı açtık, telefonu. Hayvanlar çıkmaz oldu. YouTube'a çıkacağım diye hazırlanıyorlar mı acaba? Bak oralardan. Ne böceği? Nerede? Mosmor. Oo, ne böceğiymiş öyle. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anne baba. Böceğe bakın kocaman. Kara böcek ama ismini bilmiyorum şu an. Mosmor, siyah da değil. Evet arkadaşlar harika bir şey. Renge bakar mısınız? İşte aradığım şey bu. Gerçekten harika bir şey. Aman Allah'ım. Kocaman. Görüyorsunuz. Harika bir şeydi. Evet. Rengi de çok güzel. Evet, üçüncü hayvan olarak da bu böceği gördük. Ama ne böceği olduğunu bilmiyorum. Mosmor değil mi? Kara hamam böcekleri mi artık? Karafatma onlara benziyor ama Bak, onlar da değil. Fatma diye bir
isim var ya. Evet, aslında söylemememiz gerekiyor. Peygamberimizin kızının adı Fatma. O böceği de kim Kara Fatma dediyse artık hiç iyi bir şey yapmamış bence. Böyle Kurtuluş Savaşı'nda savaşan bir Fatma Fatma diye birisi Nine. varmış. Fatma Nine, evet. Hiç korkmuyormuş. Onun adını Kara Fatma koymuşlar. Yani Kara. Evet, burada bir sivrisinek gibi bir şey var. Gördünüz mü bilmiyorum ama Sivrisinek o. nereye gitti? Bu da hemen Sivrisinek. fazla bir görünmüyor. Belki de görmüşüzdür, bilemiyorum. Yerinde durmadığı için net çekemedim. O böceği ben ilk defa gördüm. Evet ya, çok değişik bir böcekti. O böceği bilenler yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değişik videolarla karşınıza çıkmamı istiyorsanız abone olun. Arkadaşlarınızla da benim kanalımı önerin. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.